Minulta ti Philippine Basketball Association Commissioner's Office ni Converse forward Calvin Abueva kapo iti naisawang na kontra iti officiating iti ayayam na gitoy kontra Barangay Ginebra idilaing Domingo. Apat sila. 20,000 pesos sinagbalin ang multa ni Abueva gapo iti insidente. Paldo referee ken apat silang paldo ti pukpukaw ni Abueva kalpasan iti ayam ang nakaabakan ti team na iti score 99-93. Awan met tinaipataw a suspension ngem na multa laeng iti nagbalin a komento na bayat ngagturong iti dugout iti Converse a naalaan iti video iti maysa a reporter anang cover iti ayam. Di mawatan iti pamakawan ken emosyonal ni Abueva iti panagsangoda ken Commissioner Willie Marcial iti laeng kalmana. Insa patapay ti mauawagan iti The Beast asaanen ama ulit pay daytoy. Para iti IFM Sports daytoy ni Idol Joey C. Tatak IFM.